Ŋa̱th mi thil lat ɛ lia̱a̱ ca jɛ lar inɔ. Ŋa̱th mi thil lat ɛ lia̱a̱. Tëëkɛ rɛw ti bi kɔn kɛ guic kɛ kui̱ ŋa̱thkä. Ɛn ɣöö lar kɛ jɛ ɛn ɣöö ŋa̱th mi thil lat ɛ lia̱a̱ bëë kɛ duɔ̱ɔ̱pädiɛn. Banɛ jɛ guic kɛ dup rɛw. Ca jɛ gɔ̱r rɛy Baibol kä pa̱ny ɛn ɣöö ŋa̱th mi thil lat ɛ lia̱a̱. Duundɛ ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛn täämɛ tëëkɛ nɛy ɛnɔ ti la̱t kɛ la̱t mi ce̱tkɛ nɛmɛ kɛ ɣöö bikɛ naath bi kɛn nyiŋkiɛn bi kɛn kɛ ka̱n. A ci ɣöö bikɛ la̱tni kiɛ bi kɛn lätni Kuoth ikä. Ɣöö bi kɛn cär naath bi kɛn kɛ ka̱n kiɛ kɛ bikɛ tin kɔn tin tekni kɔ̱kiɛn bi kɛn kɛ ka̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p mi lar kɛn ɛn ɣöö ŋa̱th mi thil lat ɛ lia̱a̱. Ca gui̱cni jɛ ɛn ɣöö mi ca ji̱ jiök ɛn ɣöö ŋa̱th mi thil lat ɛ lia̱a̱ ɣöö ji̱n i̱ bi yio̱w bi kɛ yuɔr piny kiɛ bi raan bi moc kɛ yio̱w. Kiɛ bi luaak coc bi jɛ moc kɛ yio̱w kiɛ luaak Kuɔth. Ɛ kɛ nhiam gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö bä yɛ lar duɔ̱ɔ̱p ɛn nhiam. Ŋa̱th mi thil lat mi lar kɛ jɛ ɛn ɣöö lia̱a̱ kɛ jɛ. Lat kɛ jɛ kɛ kui̱ nɛmɛ kä. A wa mi ti kɛ ŋa̱th kɛ Kuoth Nhial, bi yek tekɛ lät ti gɔw ti bi la̱t. La̱t ɛ nhiam ɣöö ji̱n bi nhökdu bi jɛ nyuɔ̱th radädiɛn. Bi gɔɔydu bi jɛ nyuɔ̱th radädiɛn. Ta̱a̱ ciɛŋädu kɛɛliw. Mɛn gɔaa in di lät kä radädiɛn ci gui̱cni jɛ cucɛ. Dee riɛ luäk kɛ mindan in cucɛ. Dee riɛ luäk kɛ cär. Kä dee riɛ luäk bä kɛ ŋuani. Nɔmɔ ɛ duɔ̱ɔ̱p in nhiam ɣöö ji̱n mi ŋääth ɛ Kuoth Nhial ɣöö bi lät ti gɔw bi kɛ la̱t. Jɛn kualɛ lar ɛn ɣöö ji̱n mi lar ɛ jɛn ɣöö ŋääth ɛ Kuoth Nhial. Kä nyiir ni ti kɔ̱kiɛn kiɛ lo̱k kɛ wa gua̱a̱du kɛ cäŋ guut ɛ wa bɛ la bar mac. Jɛn mi lar kɛ jɛn ɔ. Wanɛ diaal kɔn la̱t kɛ jiäk ɛ wa kɛn itin kɔn tin ci Kuoth ci kɛn ɛ ŋäth kɔn it la̱t kɛ jiäk ɛ. Jiäk ci raan lät kä ruaadɛ, jiäk lät yɛ kä radädiɛn. Dee duŋ radädiɛn dee riɛk kual dee lɔw yɛ. Dɔ̱ŋ ɛ jɛn kɛl ɛmɔ tekä jɛ dee yɛ mac kä jɛ. Dee raan dee jɛ cieŋ ɛ jiäk kɛ ŋäc jɛn ɣöö thil ram bi ji̱ thiec. Kä ji̱n ɔ wi̱i̱ rɛy luaak Kuɔth wi̱i̱ pal lɛ pal kuɛn Kuɔth. Kualɛ jiökni ji̱n ɣöö ji̱n mi lät ti jiäk woc rɔ thi̱n. Kɛ ɣöö ɛn ŋa̱th nɔmɔ ɛ baŋ baŋ. A lo̱ thilɛ jɛ luɔt. Nɔmɔ mɛ nhiam. Ŋa̱th rɛwdɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn täämɛ ca jɛ naŋ rɛy yio̱ni. Ŋa̱th ɛmɛ ɛ ŋa̱th mi yuɔ̱ɔ̱th kɛn täämɛ rɛy luek kuthni. Ɛn ɣöö ba naath ba kä jakä dual kɛ ɣöö lat kɛ ciöt Kuɔth. Ŋäc yɛn ɛ tëë ti cɔal scammer. Scammer kɛ ni tin kɔn tin cam kɛ nak kɛ ciöt Kuɔth. Duundɛ ɣöö ci kɛn la kɛn ɛ wi̱i̱ a leth kä Kuoth ci Kuoth ɛ lar inɛnɛ. Wa yuth kɛn riɛt ɛmɛ bä ɛn ɣöö ŋa̱th mi thil lat ɛ lia̱a̱. Ca jɛ gɔ̱r kä James ciök 2 bäth 17. Mi la kuäni kɛ Baibol dee riɛ ɣɔn thi̱n. Gua̱a̱th ɛmɔ ca jɛ lat ɛ gɔaa kɛ lɛr mi gɔaa lo̱ŋ ɛn ɣöö ŋa̱th mi thil lat ɛ lia̱a̱. Kä duɔ̱ɔ̱p ɛ daan lat kɛ jɛ. Lat kɛ ni ɣöö ji̱n bi radädiɛn bi yi̱k nhɔk. Dee kɔn nɛn ɛn täämɛ. Wa mɛ kua̱r lɛ kɛn ɣöö luaak Kuɔth lɛ ɣöö ŋäth kɛn Kuoth Nhial. Li̱w na tet kädiɛn kɛn nä kɛn na. Ciötdä la kɛn ɣöö rɛy luaak Kuɔth bä yɔ jiɛn in yɔ rɛy luaak Kuɔth yɛ ben yɛ raar. Bikɛ ŋuan bi kɛn bi kuëël mi cikɛ ɣöö rɛy luaak Kuɔth kɛn i̱ diaal ɛ ti ɛ wa thöp kɛn muc thöp kɛ yio̱w. Kɛ ciöt kä ɣöö ca lar di ŋa̱th mi thil lat ɛ lia̱a̱ a lo̱k gaŋ kɛn i̱ tëkdiɛn. Duundɛ ɣöö ca lan i̱ jɛn tëk ɛmɛ. Kä luekkun diaal in kɔn tin dɔ̱ŋ ci cɛc. Ca lan i̱ jɛn tëk ɛmɛ ɛn ɣöö ji̱n i̱ bi rɔɔdu luɛl kɛ jɛn tëk ɛmɛ. Lat kɛn i̱ tëk i̱ ti nhiam. Gɔɔydu ba jɛ kulɛ ɣöö ŋa̱c kɛ gua̱a̱th in bëë. Mi wi̱i̱ rɛy luaak Kuɔth ɣöö ji̱n tëk ti ca ji̱ ŋɔ̱ŋ rɛy ɣɔaa ti go̱r ɛn ɣöö dee ri woc. A lo̱ mi ci wä rɛy luaak Kuɔth go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bendu raar bä mi ci ben rɛy community kä bi ca̱ru cieŋku bikɛ nyɔk mi gɛɛri kɛ nyɔk. Ci bi cieŋ kɛ ciaŋdan tekɛ ji̱n wen. Duundɛ ɣöö ŋotdɛ wä na rɛy luaak Kuɔth kä la̱t kɛ jiäk rɛy luaak Kuɔth. Kä kuɛn kɛ Baibol. Kä nyoth kɛn ɛn ɣöö ŋäth kɛn Kuoth Nhial gua̱thdan tekɛ rɛy kä building ala tekɛ rɛy duël Kuɔth. Mi ci raan bɛ raar bɛ lar ɛn ɣöö Kuoth cɛ duɔth rɛy luaak Kuɔth ɛn gua̱th mi. Ti bi ben nyɔt raar ti thilɛ mi naŋ Kuoth thi̱n. Dee kulɛ jiök inɛ Kuoth guic ɛ tɛ̈ɛ̈niku tin kɔn ti lätdi kɛ wäär i̱ muɔth ɛn gua̱thdan ti thi̱n ŋäc Kuoth kɛ. Ji̱n ŋa̱thdu a cia baŋ kɛ ɣöö cäŋ ɛn wä Kuoth wëë nɛy diaal wëë kɛ cɔl kiɛ wëë naath wëë kɛ luk. Mi wa ji̱ jek Tet. Kä cäŋ tin jiäk diaal kɔn la̱t kɛ ro̱diɛn ɛn täämɛ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ lo̱ lät ti jiäk ti wi̱i̱ ɛn a kɛ ciötdu thi̱n. Wa ŋa̱thdu nɔmɔ ɛ baŋ. Ŋa̱thdu mɛ tek ji̱ mɔ ɛ lia̱a̱. Ɛ jɛn ɛ ca kɔn kulɛ jiök ɛnɛnɛ. Ɛ ram mi lät jiäk a ŋot kɛ mi lät ɛ jiäkä. Kɛ ram mi lät cuŋ kɛnɛ gɔy a ŋot kɛ mi lät ɛ gɔykɛ. Amäni mɔ bɛ mam thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ji̱n go̱o̱r jɛn ɣöö ba ji̱ mam rɛy jiäkni. Kiɛ nhɔk jɛn ɣöö ji̱n dee ji̱ mam rɛy gɔyni ɛ lät ɛ gɔy. Kɛ ɣöö tëë ni ti ŋuɔ̱ɔ̱ni la mal la dɔ̱ŋ bi raan pal kiɛ bɛ la rɛy gua̱a̱th di̱n ɛ. A nɛmɛ ni ma kualat. Ɛnɔ. Ɛ lo̱ la ja̱ gui̱c ni ɣöö dɔ̱ŋ ci Kuoth cɛ ben walɛ. Dee Kuoth a ji̱ mam thi̱n gua̱a̱th ɛmɔ. Mɛn diɛn bia ŋa̱c. Kuoth ŋäc ɛ cär kɔn ɛ kän kɔn ruac. Ŋäc jɛ jiɛn ɣöö run ɛŋu bi tuɔɔk kä ji̱, muɔlɛ ɛŋu bi tuɔɔk kä ji̱, i̱ thaar run ɛ ti ŋuɔ̱t nhiam, ŋäc jɛ ni ɣöö ɛŋu bi tuɔɔk kä ji̱. Kui̱ci jɛ, duŋni ɣöö ŋäcɛ jɛ. Cieŋ ni mɛn kɔn a lar ni ɣöö luak kɛ Kuoth kɛ ca̱p. Ca Kuoth ca jɛ dee luäŋ kɛ mi luak kɛ jɛ kɛ ca̱p, duŋdɛ ɣöö ji̱ raan. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ puɔ̱ny la bec jɛ dee rɔɔdɛ tit kɛ ti jiäk ti dee tëkdu dee jɛ naŋ gua̱a̱th kä mi jiäk. Ca Kuoth ca luäŋ kɛ ca̱p la thuɔ̱k duundɛ ɣöö dee kɔrdan tit bä kɛ mi jiääk mi nɛn kɔnɛ. Ɛn ɣöö nɔmɔ jiääk ɛ ci kɔn dee wä thi̱n. Gua̱a̱th ɛmɛ tiɛm kɛ ni jɛ, tiɛm ni kɔn ɣöö nɛnɛ tëëkɛ ti jiäk ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Mi ci ram mi cuɛr cɛ ji̱ jiök ɛn ɣöö nɛmɛ nɛ lätni kɛ ciöt Kuɔth. Ɛnɔ bi cu la̱t. Yɛ la̱t ɛ kɛl. Wa ram mi cuɛr mi la nyin gula ka kualɛ. Gua̱a̱thdan ɛn ken yɛn ɛ ŋa̱c. Wa thilɛ riɛk. Wa nyiŋ tutɔ bɛ kɛ cam, bɛ kɛ cam. Wa kamdɛ kɛn kuth ɛn ɛmɔ kɛ ŋotdɛ ken yɛn ɛ ŋa̱c. Ɛnɔ ji̱ ramdan cam kɛ nyiŋkä. Duŋni ɣöö cäŋɛ dan ci wä ŋa̱c ɛn ɣöö ram mɔ gulɛ nyiŋ gulɛ kɛ cam lo̱ cɛ gul lätni kɛ lät dan go̱rkɛ ɛn ɣöö dee la̱t ci kɛ lät Kuɔth ɣöö dee can dee kɛ luäk, dee nɛy ti cuc dee kɛ luäk. Ŋäc kɔn ɛ rɛy röölan kɔn ɣöö ti nɛy ti ŋuan ti cuc dɔ̱ŋ gaat tiɛn ti ti wi̱i̱ car. Ti kɛ thi̱n ti thilɛ raan mi cam cäŋ cɛ wee luɔk Kuɔth ca jɛ ka̱m kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛnɔ nɛy diaal a ti kɛ ɣöö cuc kɛn. Ɛnɔ go̱o̱r kɛn luäk. Go̱o̱r kɛn ji̱. Mi cam mi naath kɛ ciöt Kuɔth Nhial. Ɛn ɣöö kuënɛ na ruac mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Kä bi yio̱w bi ɣöö kä ji̱. Kuënɛ jɛ ci Kuoth Nhial a lar inɛ. Kɛ thuɔ̱k ca jɛ gɔ̱r kä Baibol ɛn ɣöö ŋa̱th mi thil la̱t ɛ lia̱a̱ dee duɔ̱ɔ̱r dee yi̱k thöp. Duundɛ ɣöö kä Baibol mi lat kɛ thi̱n lat kɛ ni ɣöö ji̱n gɔɔydu. Nhökdu kɛ ɣän Kuɔth Nhial nyothɛ kɛ nhökdu kɛ naath. Cɛ kuën ŋuani nin. Kua̱r wä kɛ luaak Kuɔth, cueer wä kɛ luaak Kuɔth. Politician in kɔn nyin kam ni kɛn kun a li̱w kɛ kɛ wä kɛ luaak Kuɔth. Rɛy luaak Kuɔth bä tëëkɛ cueer bä te tin thi̱n bä. Ti cam kɛ yio̱w bä ala kɛn nyieny ni kam ni kiɛn. Ji̱n kui̱n nɛn tɛmɛ la tëëkɛ doctrine rɛy luaak Kuɔth. Luaak Kuɔth bä tëëkɛ doctrine ti yiɛn rɔɔdɛ ti ba guɔ̱rɛ luaak Kuɔth ɛmɔ. Kɛ ɣöö go̱r kɛn ni ɣöö kɛ nyuur in kɔn tin kualɛ ka̱n kä naath. Kɛ jɛn rietdɛ ca lar gua̱a̱th ɛmɛ ŋa̱th mi thil la̱t a lia̱a̱ kɛ ɣöö tëë nɛy ti ciɛ ka̱p wi̱i̱diɛn. Bi yio̱w bi yi̱k duɔl la thuɔ̱k bikɛ thöp ɛn ɣöö nöŋ kɛ Kuoth Nhial. Ba tëë nɛy ti wi̱i̱ car gua̱a̱th ɛmɔ dee cuc ti thilɛ kuän mi cam kɛn ɛn kɛl. Wa yio̱w a duɔl luaak Kuɔth, luaak Kuɔth thilɛ ŋa̱t mi a thi̱n. Thilɛ gua̱a̱th can mi ca rialikä thi̱n, mi dɔ̱ŋ cieŋ kɛn jɛ kɛ ɣöö dee kɛ cua wi̱i̱ a go̱rkɛ wi̱i̱ car kɛn diaal ba lath gua̱a̱th kɛl kɛ ɣöö ba kɛ lɛl, ba kɛ luäk. Ɛn ɛmɛ rɛw ti nhiam ti kɔn ɛ cä la̱t yɛ kɛ kui̱ ŋäthä. Ji̱n mi ji̱ ram mi ŋäth Kuoth la thuɔ̱k wa bi raradiɛn bi yi̱k nhɔk. Ɛ Kuoth mi nhɔk raradiɛn wi̱i̱ nyoth jɛn wä nhɔk ni. Mi go̱o̱rkɛ Kuoth Nhial ci yio̱w. Ci liakdan tekɛ ji̱ ci läth bieyni ti gɔw. Duundɛ ɣöö ɛ ca̱ru kɛnɛ ŋiɛthu kɛ lät kä mi gɔaa mi bi Kuoth Nhial bi lɔcdɛ bɛ tɛth kɛ jɛ. Kuoth Nhial bi lɔcdɛ bɛ tɛth kɛ ɣöö di? Bi lɔcdɛ tɛth kɛ ɣöö ci moc kɛ yio̱w kä bia kulɛ jiäk wɛnɛdiɛn bi moc kɛ yio̱w thi̱n. Mi thöp bi duɔ̱ɔ̱r tëë mi ca lar kä Baibol bän ɣöö wa mi thöp bi duɔ̱ɔ̱r kɛ tetdɛ mɛ ɛ wa ca nɛn tetdɛ mɛ. Luɔtdɛ ni ɣöö thöpni ɛ kɛ lɔcdu mi thöp bi jɛ mi kämɛ jɛ raan. Ram mi moc mɔ bä ca lat ɣöö ba ram mi cuc. Mi cuc kɛ ɣöö ŋi̱i̱c ɛn ɣöö ram mi cɛ ji̱ bi nyɔk kɛ mi luc ɛ jɛ ji̱. Kɛ ɣöö wa mi thöp duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö ba ji̱ luɔc duɔ̱ɔ̱r. Alo thöp yɛ kɛ ɣöö ben ji̱ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ wa duni mɔni ɛ zero. Ɛ luar. Nɔmɔ kɛl mi dee kɔn ŋa̱c kɛ kui̱ kä ŋa̱th mi thil lat ɛ lia̱a̱. Ji̱n. Ŋa̱th mi thil lat ɛ lia̱a̱ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ nhökdu kɛ naath, ɛ luäkdu kɛ naath. Ci ɣöö ci wä luaak Kuɔth 24/7 ti rɛy luaak Kuɔth ci jɛn la ŋa̱th ɛn. Ɣöö ci lɔcdu kɛɛliw, ci jɛ lat kä ɣöö bi naath bikɛ lätdikä, ɛ lätdikä. Lätdikä mi lätdi naath ikä lätdi ni lät Kuɔth ikä, jɛn ta̱a̱dɛ. Lätdi ni Kuoth ikä, mi lätdi naath ikä, lätdi ni Kuoth ikä. Thil duɔ̱ɔ̱p mi dee Kuoth lätdikä kɛ jɛ, ɛ ci lät ni naath ikä. Cɛ dee min tuɔɔk. Ci dee ti rɛy duël wun tämɛ lätdi Kuoth ikä, cɛ dee min tuɔɔk. Lätdu kä ɣöö bi wä raar gua̱a̱th mi bi nɛy tin kɔn in cuc bikɛ luäk mi ti kɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi ci raan ɛn cuc ɛ bi luäk. Ɛnɔ. Mi tëëkɛ ram mi di̱i̱t bä mi ci nɛn lo̱c cɛ ja̱l cɛ luäŋ bi luäk. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ lo̱c bi nyiŋ bi kap bi kap guɔ tɔ̱tɔ̱ kɛ lät Kuɔth kɛn cua lät Kuɔth. Ci nɛn gat mi tɔt jɛn rɔɔdɛ rɛy puɔl mi dɔ̱ŋ dee muathin bi wä luäk. Nɔmɔ jɛn cual kɛ lät Kuɔth ɔnɛ kɛ jɛn puɔ̱ny ŋäthkä because lät ti gɔw ni ciaŋ, kɛ mi lät mi gɔaa ni ciaŋ jɛn cual diɛ, jɛn cual ŋa̱thä. Kɛ ɣöö thil ram mi dee mi gɔaa la̱t kä dee lar ni ɣöö to̱ cɛn Kuoth cɛn ɛ ŋäth thilɛ jɛn. Ca wee tëëkɛ dey jiäkni kɛ dey cuŋni diɛw jɛ ŋäc kɔn ani ciaŋ. Ti jiäk diaal kɛ nyiŋ cɛy-tan, ti gɔw diaal kɛ nyiŋ Kuɔth. Mi ŋi̱eth jɛn ɣöö lät ti gɔw lätdikɛ, lät ni kɛ Kuoth ba i̱ kui̱n kui̱ Kuɔth. Kä ji̱n mi lät ni mi jiäk ba i̱ kui̱n kui̱ ŋa, kui̱ cɛy-tan. Cɛ thuɔ̱k. Duundɛ ɣöö täämɛ kɛ jɛn ta̱a̱ mɛ ci kɔn te scammer kiɛ nɛy ti cam kɛ yio̱w kɛ ciöt ŋa, kɛ ciöt Kua̱r ni Kuoth Nhial ɛn ɣöö ŋa̱th mi thil lat ɛ lia̱a̱. So dee jiök inɛnɛ guiecä kä carä kä nɛnɛ tin kɔn tin bee tëë tha̱a̱ŋ nath go̱o̱r kɛn mi̱eth kä ɣöö dɔ̱ŋ cikɛ lan ruac Kuɔth. Mi go̱o̱r ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r bi lät kä raan wer kä jɛ käm ni jɛ kɛ ɣöö cu jɛ. Go̱o̱ri jɛn ɣöö bi raan bi luäk wer duel wal wer bi mi ti duɔ̱ɔ̱r bi thop. Tëëkɛ ram mi cɛ jiök ji̱n, mi lätdi ti diaal a tɔ̱ ji̱ la ka lätdi la wi̱i̱ duel wal ɛn tämɛ. Nɛmɛ ɛ personal choice. Ɛn ɣöö bi wä. Ci ɣöö ji̱n i̱ bi wä gua̱a̱th mi bi nyuɔth ɛn ɣöö canɛ mi thop i̱ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛ ŋa̱th ɛ Kuoth Nhial. Ŋa̱th kɛ Kuoth Nhial ɛ ka̱mdu ji̱n yɛn ɛ jɛ. Ci ɣöö biɛ wä nɛn ɛ canɛ mi thop kä ci ɣöö bi ji̱ nɛn ɛ canɛ mi thop ba lät ku ti lätdi mi kɛ ti jiäk bɛ nyuɔth ɛ gua̱a̱n ɣöö ci Kuoth ci lɛli ci ŋäth ɛ cäŋ thop bi million of dollar bä kiɛ birr kiɛ pound, South Sudanese pound ŋut ɛ zero nɔmɔnɛ. Wa thop bɛ ŋuani kɛ loc ti clean kiɛ loc ti wiɛc wiɛc ti gɔw. Kuoth ti bɛ yɛ puɔth kɛ kɛ. Duundɛ dee yɛ lar bad news here. Wa ci kɔn bi fight kɛ tëk wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ci dundan. Lɛni mi gɔaa ko bi tëk bi jek cɛŋ kɛl. Jɛn dan ɛn go̱o̱rɛ dee la lɛr ɛn ɛmɔ. Mi thop duɔ̱ɔ̱r ŋɛth ɛn ɣöö ci thop ko ba ji̱ reward ɛn tämɛ. Bi thop ko ba ji̱ reward one day. Ko ji̱n kui̱ci run, kui̱ci nɛy, kui̱ci duɔ̱ɔ̱pdan ɛn bi tëk bɛ thuɔ̱k kɛ jɛ. Kui̱ci jɛ, you know nothing about it. So lɛni duɔ̱ɔ̱r ko cɛŋ kɛl, cɛŋ kuɛn Kuoth wee ben, bi tëk kɛ puɔ̱th. Ca wä duŋdɛ ɣöö mi ci mi jiäk ci lat mi wi̱i̱ naath kä jɛ. Ciɛ mi tëk naath kä jɛ ŋäth ɛn ɣöö ji̱n ci bɛc tëë mi ca lar kä Baibol. Ca lar ɛn ɣöö yɛn do̱r ba yɛ duäc kɛ kua̱rkun kɛ kua̱rkun kɛ nɛy ti ci ɣöö yɛn lot. Ti lat kɛ ti jiäk nhiamdun kä ciakɛ luäk wa ba yɛ duäc kɛ kɛ kɛɛl. Thuɔ̱k ɛn ɛmɔ mi ti yɛn kɛ kuäär mi lät mi ci rɔɔdɛ lot. Näk na nhiamdɛ jɛn ciɛn kɛ Baibol la kuäär la wa la göök kɛ jakä kä göök ti wal. Wa bɛ jiök ci Kuoth cɛ gaak kɛ ji̱ kɛ mɛn jiäkdan lät i̱ jɛn i̱ bi li̱w nɛ kiɛ bi tenɛ la lar. Wala tuɔk ni kɛ gua̱a̱dɛ ci göök kɔn ji̱ ka̱ny ti̱ti̱, prophet ni ti̱ti̱. I̱ tekɛ spiritual leader ti̱ti̱ kɛ göök ka̱ny ti go̱o̱r kɛ ni mi̱eth ti go̱o̱r kɛ ba ŋuan ba kɛ cam kɛ ciöt ŋa, kɛ ciöt Kuoth Nhial. Thilɛ mi cuɔ̱ŋ mi dee thi̱n go̱o̱r raan ɣöö bɛ ria̱ŋ. Mi yɛn guiy yɛn wi̱i̱ ri kɔ̱kiɛn, ci wi̱i̱ East Africa ri kɔ̱kiɛn. Ji̱ South Africa, wi̱i̱ kä Malawi, you know, wi̱i̱ kä Uganda, Kenya. Mɛn ni South Sudan bä, kɛn wi̱i̱ diaal ti Tanzania ni. Wän kui̱cä mi kɛɛliw, cɛ thia̱ŋ kɛ go̱o̱k gueyni. Yɛn kui̱ la nɛn a tuɔ̱ tëë ruac kɛ ca̱ŋ, ti ruac kɛ, tëë kɛ Kuoth, tëë kɛ thok mi ci Kuoth ɛ ka̱m kɛ mi bikɛ rɔ̱diɛn liŋ kɛ Kuoth kɛ jɛ. Nɛmɛ kɛɛliw rɛy dee kac. Ti diaal a ti wa puɔ̱ɔ̱t nhök kɛ kɛn diaal. Ci wä bä ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n bi yio̱w jek inɛ, ci wä bä pray kɛ kui̱du ɣöö to bi yio̱w bikɛ jek, no. La ɛn jekdu kɛ duɔ̱ɔ̱r, wa tëë tet kädu, pual pua̱ny tëë tet kä Kuoth. Mi pual puɔ̱nydu bi ja̱l, bi la̱t, bi jek, jɛn ta̱a̱dan bi Kuoth bi kul bo̱th kɛ jɛ. Ci wä cɛ jiök ɛn ɣöö palɛ kɛ kui̱du kɛ ciöt Kuoth Nhial ci jɛn. Kamdu yɛn ɛ Kuoth Nhial ti yɛn kɛ straight line yɛn ɛ jɛ, mi bia duun liŋ, cua ka̱ny ti tɔ̱ cua kɛ liŋ, ŋa̱th mi thil la̱t ɛ lia̱a̱ cɛ mɛn cia liŋ, la̱t kɛ ni ɣöö ji̱n mi thil lɔcdu thilɛ jɛ nhök kɛ raadädiɛn, wa ji̱ ram ɛmɔ, ci Kuoth ci jɛ ŋäth. Ci ɣöö bi yio̱k diaal bikɛ thop, bi juŋ diaal bikɛ thop, nyoth jɛn ɣöö rɛy luaak Kuɔth i̱ ci contribute, ba kulɛ wä to̱ i̱ ci Kuoth i̱ ci jɛ ŋäth, kiɛ jɛn latdan go̱rkɛ. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛ scammer, ram wä ji̱ convince nɔ, ŋäth ɛn ɣöö ram ɛmɔ yɛrɛ ni jɛ. Ca lar ɣöö ni ɣöö thop yio̱o̱kun diaal. Ca lar ni ɣöö i̱ rɛy luaak, min ca lar kä Baibol ni ɣöö i̱ bia nyinkun bia thop i̱ ŋa̱th min thil lat kɛ ni ɣöö ji̱n mi ŋäth Kuoth Nhial bi lät kɛ bi yi̱k lat, lat Kuoth Nhial ɛŋu ɣöö bi nhök bi jɛ la̱th nhiam. A ca jɛ naŋ kä yio̱w, a ca jɛ naŋ kä bɛl i̱ köp duɔ̱r bi thop. Nɔmɔ kɛɛliw, tha̱rɛ kɛɛliw, ɛ mi cɔal i̱ scammer. In the end of the day, bi na wä nyieny thi̱n. Jɛ lɛ yɛn a nɛn di yɛn story ŋuan yɛn ŋa̱c ɛn tämɛ. Pastor nyieny kɛ kamnikiɛn. Ɛnɔ. Ɛn tämɛ cɛ wänɛ ko, ku pastor ti kɛn kɛ election kiɛ voting la kɛn a lɛ rɛy luaak Kuɔth. Ko ci na wänɛ ko kɛm na kɛ youth thi̱n. Mi ci na wä kä kɛm na kɛ youth thi̱n cɛ jiɛn rɛy ruac Kuɔth dan görkɛ ca organization ɛn mɔ. Cɛ thil duɔ̱m dɔ̱diɛn ba jɛ gɛr kɛ jɛ. Ci Cɛytan cɛ rɔɔdɛ cot thi̱n. A wa yio̱o̱ni ciaŋ kɛ Cɛytan ci rɛ mɛn ciaŋ ŋäc rɛy Baibol kä duŋdɛ ɣöö a wa nhök du ji̱ ram ɛmɔ. Ɛ ɣöö ji̱n bi raradiɛn bi nhɔk ce̱tkɛ mi nhɔk rɔɔdu. Bi raradiɛn ci bi kuɛth, ci bi la̱t ɛ jek, bi go̱r ɛnɔ bi luäk. Mi canɛ cɛc kɛ gua̱a̱th ëë ci wä. Canɛ go̱r ɛnɔ ɛ wee wä nhiam, deri lät ti gɔw deri kɛ la̱t. Deri cieŋ ti gɔw deri kɛ la̱t. Cieŋ ti gɔw ni ɣöö bi tin kɔn tin jiäk, bikɛ päl bi mi gɔaa ni jɛn bi la lät rɛy tëkä, jɛn ta̱a̱dan in tëkä jɛ. Duŋni ɣöö ŋa̱thɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ, ci kɔn ti kɛ cuëër ti cam kɛ naath kɛ mi cɔal kɛ ŋa̱th mi thil luɔt. Mi thil lat, ŋa̱th mi thil lat ɛ lia̱a̱, kapɛ jɛ nɔmɔni. Go̱o̱ri kuënɛ bi jɛ kä James, ciök 2 bɛth 17, thia̱kɛ ɛlɔ̱ŋ ŋäc kɔn diaal. Ɛ yɛ ca scam. Kuoth Nhial ɛ jɛn latdɛ ni kɔ̱kiɛn, latdɛ kɛ kä, kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa kɛ tɛth lɔaac. A lɔcdun tɛth kɛ ni ti kɔ̱kiɛn. Wa ram mi ŋäc Kuoth Nhial ci lɔcdɛ cɛ mi jiäk raradiɛn, bɛ go̱o̱ri jɛn ɣöö dee jɛ woc rɛy ciɛŋ mi jiäk dan ti thi̱n. Wa ram mi ŋäc Kuoth Nhial bä, wa jɛn cɛ raradiɛn cɛ jɛ bi lam. Bɛ go̱o̱ri ram ɛmɔ, dee rɔɔdɛ woc rɛy jiäk tɔ̱tɔ̱, kɛ ɣöö dee ram mi gɔaa dee jɛ la̱t. Lätdɛ mi gɔaa ŋu? Ɣöö jɛn bɛ lät. Mi ɛ duɔ̱r ji̱k bɛ mi camɛ ji̱k thi̱n. Bɛ nɛ kɔ̱kiɛn bɛ kɛ moc kɛ duɔ̱r. Jɛn ta̱a̱dɛ. La ba palɛ kɛ ɣöö bi kɔaŋ kɛnɛ tapdan yar kɛ society dan bɛ rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛn tin kɔn yar kɛ kɔn, kä bi go̱o̱k guɛy in kɔn tin da̱k kɛ dhɔran. Bikɛ thil lua̱ŋ rɛy dhuaaran, bi Kuoth Nhial bɛ kɛ gɛr rɛy jiäkdan kɔn tin car kɛn kɛ wäär kɛn cäŋ da̱r. Ɛ kɛ lät, kɛ ɣöö kɛ la̱t, thilɛ mi jiäk bi raan bi jɛ la̱t. Bia tekɛ mal, ban nyɔk jiäk mi dɔ̱diɛn, bye bye.